Atención con aquellos jubilados que están enmarcados en la reparación histórica y todavía no han ratificado el trámite. No están cobrando seguramente esta reparación histórica. De no hacerlo, ahora se extendió la fecha, seguramente pueden perder este beneficio. Así que atención con la información que brindaban desde el Centro de Jubilados de la Actividad Petrolera. Nosotros veníamos proponiendo de que si iban a dar prórroga, que por favor lo difundan. Y bueno, ayer hablé con el diputado Mena, que por favor hablara con el jefe regional del ANSES para que arbitren los medios para que todas estas cuestiones se difundan, porque la gente está tan desesperada, son gente mayor, y bueno, entran en una situación que es muy afligente. Y bueno, lo que nosotros queremos y aprovechar la amabilidad de ustedes para que todos los jubilados se entiendan de que ahora hay una prórroga hasta fines de agosto, pero no solamente eso es lo que queremos informar. Hay mucha gente que no está informada, la verdad que no entendemos por qué no lo difunden, porque hay gente que tiene que hacer el trámite y que por ahí le tarda para que le empiecen a pagar la reparación histórica. Y después, ¿no es cierto?, hay otras personas que ya les viene la reparación histórica y algunos dicen, uy, me están pagando de más, y no saben y no conocen que solamente tienen 6 meses para ir con un abogado previsionalista y que tenga, ¿no es cierto?, y que esté asentado en el ANSES para que puedan acompañarlo y él va a decir si acepta la reparación histórica o no. Si no hacen ese trámite, pasan los 6 meses y le descuentan. Y usted fíjese que ya hubo varios casos que se presentaron de que yo lo único que pido a los que están escuchando, más que nada personas mayores que a veces no ven, porque le dan un tiquecito que abajo dice reparación histórica, una persona grande no lo lee y están teniendo este inconveniente, que después se pone muy engorroso el trámite y pierde esa posibilidad si supuestamente él se quiere adherir a la reparación histórica, ¿no? Así que esto es lo que nosotros queremos aprovechar este medio para difundirlos, decirle a los nietos, a los hijos, a los que sean, que traten de mirar esto. Si ellos vieron de que abajo en el recibo dice reparación histórica y todavía no hizo eso, el trámite en el ANSES, que por favor vengan, lo hagan, porque si no pierden, ¿no es cierto? Si ellos no hacen el trámite, el ANSES entiende de que él quiere hacer el juicio y no acogerse a la reparación histórica.